Lapen isi pangdak ponlang. Chunili along aprek aprek rat pen interaction program kedam ahut penan Harvar Amei atum hadak kekan chong kechengnang pen chenglok, Minsu Kerung pen chenglok, lahai nangkandun atum aphan neli pangdak ponlo. Karbi Riso Nimso Rong Aje atalon along hadak an esan nangpidunpo pu lasi neli ahin pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen la havar tin aphan arnisi an esan abangke nangpiponpo pusi pachinilo neli ahin pen. Latum heno paklang pon, chupiduk atum ke la-an heno, je akehai Chandra Sing Kro akehai, lapen ke konchunbang Bidya Sing Rongpi akehai, lapen ke Bidya Sing Engleng akehai, Richard Tokbi akehai, lapen ke ladak ke latum abangke kangchap atumlo, Surjya Rongphar akehai, lapen ke Soising Rongpi akehai, lapen ke On Teron akehai, lapen ke Sangpi Karan Hansepi akehaipi, lapen ke Welsin Hanse akehai, lapen ke Roman Ingti akehai, lapen Biren Hanse akehai atumsi ingchap ponlo, latumsi paklang iklo. Chorolo, ilitum alui sarpo ahin pen Tirikam Amei atum kepaklang jutang amanim pu laso a-souvenir kangpu pi apot. Lapen non abangke adunu tamthunang, labangke karcho asai angdeng. Nelitum jutang asong pen mang throksi angjir lapen akorte atum aphan karcho dunji ninghang. Lasi administration ahin, lapen ke law and order, lapen ke kapathu, lapen phirthak ahinlo, lapen ke toklang education ahinlo, lapen lammet literature ahin, lapen ke birta chala journalist ahin. Lasi aphrangsi ilitum Karbi Sarlong Angbong pen District Commissioner kelongdun cheng akehaipi Sangpi Nirula Phangchopi aphan Karbi Sarlong Angbong laso District Commissioner kelongdun chenglo. Laso apotsi alang aphan itum Karbi Jutang Asong ahin pen karchoji ninghanglo, lasi ilitum amei aphu aphansi laso karcho alo kepajir aphan chonirilo. Neli karcho alo puri puri po. Karbi Cultural Society Central Committee. Karbi People's Hall Taralangso. Phokep ra isi aphan Karbi Jutang Asong ahin pen ningkan kimi ahirjume lapen jutang kachinghon akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Jutang Asong Phi Binong nangli lason kaburi kedo ajoksi District Commissioner ason kethepik longri chari anghoi ta chepalong un-edetlo. Karbi Sarlong Angbong nangli halo labangso anghoi kikhi cheng abangphilo, ahok tema nangli chor kabori, nangli laso kabori keklem kikhi kekhan angbong pen Karbi Wimi aphan tovar kimi paklang ponlo. Lasi mo non aphi ta nangli keklem kedam asontin amo ove kimi aphan kaike ning pathe lapen ning arlo kabor-i ajakong pathepo pusi ningthelo. Hirjume nangli along kaike ta padolonang. Kardom, Sanati Rongpi, Kongchunbang, Karbi Jutang Asong Tiripi Amei. Lasi itum pini mei aphu aphansi aphrangsi lapu aphansi aphan neli choniripo. Laso aphi bang pete te pete pon. Ahem asor mane do ma laho, jongsi Longnit Terang ahem asor mane do, pulote la thupo. Laso aphi kapathu sports ahin, labangke badminton master game kapathu ningkan 2024 lapen ningkan 2025 aningkan, ningkan hini sita alangli abang kaita chepahaidun titi first position si kelong, lasi alangli men ke kacheteronpi, nang ke non kedobom CEM masarilo. Lasi alangliphan laso ningkan hini laso chepahaidun thek apotsi nelitum Karbi Jutang Asong pen alangliphan thakpik memedet sita la karcho lo pajirlo. Rong Aje niphai 15 pen 19 Thangthang 2025 Karbi People's Sangpi kacheteronpi, Karlitang Khon Teron lapen Sangpi Kasang Timungpi atum asopi, Chengbong Phelangpi Nijang Karbi Anglong. Akehaipi, aphrangsi nangliphan Karbi Jutang Asong ahin pen ningkan kimi hirjume lapen jutang kaching. Neli hem rit kabuche apun achak kechok pen aparat Karbi Jutang Asong ahin pen kedengpon Karbi Riso Nimso Rong Aje pen chenglok jutang kangthurpon angdengtin along bidi sore lapen ho-or kepidun alam Karbi arat atum chini pame, lake nangliphan nangli choro ri un-e. Nangli Karbi akhei so arong bong pen badminton kapathu amo batai batai ser anong-e kelongdun anong nam kachethang alam Karbi arat atum chini pame. Lake Karbi arat akopai pusi pudam nangkokji. Kevangjilang arni nangli hem rit kabuche pen chenglok jutang jubat kangthurpon along ho-or nangkepidun lapen ke kapathu amo ansose khei aphan nongnam nangvanpi ikji pusi Karbi arat do-an tovar nangcholang dinglo. Tisso ahin pusi pajir panchunai. Laso aphi